kadom jirpo tum pini nandam phani di lembak lain video lagi nili sopo pini baptisma dengpo lesinang tum albangso video kiceng la pinggejut anang not ingnon napenal tum channel subscribe ilang be subscribe ingnon napen labangso video lang mesen putih nang tum serek tha te video lepeng ceng pona Tehang atak teng parpan ang tek nang hipo nang litum api apo atum apanta lapuson tot si peklem toilo. Ikroya teman nam kacing kon kortela peninciratum la baptisma kelongji asamaratum alang lutum api apu karjong api apu atum lapen baptisma kelong tang atum an aphan ilitum ahimpu Jesus Christ akhir jume chohangpur lonam oem po nang li ya pen nang kireng tu akiti balam pen jok la so usu aphan pati angra baptisma pen jok kitik kimi pita la pen nang li monduli kang kira lo deng ka baptisma pen jok alang li phan nang li sang ho la pen jok ta tu me hakki ki man ka alang li daket thi du tike kireng kang kir et pen hasinengarat kecihok jejepin adim japon tha kikroi kapithir ji aphan api apu la pen karjong api apu tu ma oda dur pimetha alang li hemasor aphan alang li kaiki inghon tha nilitum baptisma hu tilong ot adur ni pimetha o miriana mo pe kang thir Nilitum aphan anam ya dom pita. kang thir Nilitum aphan anam ya dom pita. o jan baptis kang thir Nilitum aphan anam ya dom pita. pitola pen pol sang hu kang thir Nilitum aphan anam ya dom pita. o munit kang thir Nilitum aphan anam ya dom pita. wana munit kang thir atum an Nilitum aphan anam ya dom pita. o arnam jakong kite lapen kering berabang hidai ni ajakong lapen kangting ajakong pen monita tum aphan kapejok chi aphan nang sopo inut peda phan dak perte nang toilo nitum lahia samara phan ardom pilo pap atiri pen alang litum aphan pejokta alang litum aphan nang dak nang turahim ason paceplangta alang litum along karjong kangtir pedoverta laswa kardom laswa kardi kini litum ahem ku Jesus Christ amen pensi na choning grilo na choning laklo Amen. nangli tumafan nenangli tumafan Chris eka pereng abang amen pen kapereng ia ajang tu nang hipo Chris alangli jakong pen nangli tumafan nang papang tir lona alangli hello kai ke kereng lapen kapangli abang Amen.
page number 231. Lahehe asomara Phan Baptisma kepi aphan si nanglitum wanlo lang lapen karjong kangtira jakung pen lahehe asomara amahang tektusi anam along pen cete kimi longpo nanglitum akikro ateng lahehe asomara Phan kapeteji aphan buri nangji alang lituma Phan anam kepi acite kimi papen kahino un edetchi aphan nanglitum lang peme or apeme nangji lasi nanglitum aphan baptisma nang kepi aput nanglitum kacicek tang alam cecak tuta papdo anci ora Christ Jesu aphan nanglitum akikroi cepek lanta laki litum amundoli akikroi lo laso akikroi penajog laso au lahihi asumara Phan baptisma pipitpo nanglitum hi aphan o loma alang kam an klem lo ama alang la an kroi kre loma sining long le keti babang arnam jakung tepar aphan nanglitum kroi loma alang li nut pet aso Jesu Christ merinim so pen amahang teklo alang li Phan teng parpan atak saklo alang li tilo lapen alang li Phan piplo alang li nitom arni nang rintu si apu are ingni damlo nang litum lahim bu Jesu aphan kroiloma karjong kangtir aphan pirti adang kedo amundoli kangtir monit kangtir atom pen kacepo papka dia eok nang kering tu lapen jujapin acite aphan nang litum kroiloma ilitum aki kroi ke lahelo ilitum amundoli aki kroi ta lahelo ilitum ahim bu Jesu Christ aphan laso aki kroi kacepe klangji aphan ilitum na arong lo ilitum nong kacepe klang tang ilitum amundoli aki kroi pen laso lahehe asomar aphan baptisma kepi aphan nanglitum ningdang doma Kelvin Singh Durong apo lapen karjong kante amen pen nili nang Phan baptisma nang pilo Arjina Englengpi apo lapen karjong kante amen pen nili nang Phan baptisma nang pilo Teresa Terunpi apo lapen karjong kantiramen pen nili nang Phan baptisma nang pilo Sinclair Inhi apo lapen karjong kantiramen pen nili nang Phan baptisma nang pilo karena militum ahim bu Jesu Christ apo nang litum aphan papen nang pejok lo lapen karjong kangtir aja kompen amahang nang petek tu si alang lirat kangtir ang bong ni kang sampen nang denglo nang litum kai ke Christ kurusar ketan mek abang lapen recho arat kangtir kemanunji aphan nonili nang litum aphan kapejoki krisma ajantu nang hipo
nang litum arnam amonit kimi cep nang litum arnam amonit kimi ceplang si Chris aphan dengluk nang litum Christian awot kimi angtek labang so ape kilog dengta nang litum ahem aso lapen hember hemta katum akam lapen alam akerapen jujupin akering adim leletik an labang so awot adur kimi pedovernom. Amen. Chris akethiang jengta. Usamar api apo lapen karjong api apo atum nang litum aphan si labangso akethiang nang pitang luk nang litum labangso akethiang pemep mepin pen pedonangji nang litum asamar aphan Chris pating tanglo lahihi asamar kaiki kathiang asumarason pedo petak tekta alang litum aning arlo kikroi akitiang atur mepin pedo verta kempu kewang tuji alang litum ha sining arat munit kang tir atum pen sining arat munit kang tir atum pen kempu aphan pacitong dun tengna kachingon paratum lahihi asumar aphan baptisma pen amahang patik tu tanglu alang litum non ke arnap asumar lu kapetir asakramen pen ajok alang litum karjong kangtir pen jakong long pemepo jisu awok awi kangtir pen alang litum Chris akar klia pan longpu lapen munjuli ang bon arnam aphan pupu hang longpo non alang litum amen pen lapen ilitum kado kave ta arnam asumar lo aput ilitum ahempu eketana son ardom hurlona siningatak kedo nitum apo Namin pagkira batuan ng sinikason ko Pinilihan siya medyo mamanta laban pan ko tumapan kadiyan sa di tumapan ko kodan tumapan siya asan ulang din pinsinya sa kodan tumapan siya nili kachinghon paratum nili nang litum aphan arnam jakung tepar apo lapen aso lapen karjong kang tir kang hon kang jing so te kabang ang no nang hodailo nang litum akikroi petir klong bon ra arnam kecaktang akime an kelong dum tegsi aphan arnam nang litum aphan kai nam perai dona laswa kardom laswa kardi kine litum ahem puji sukris amen pensi na choning grilo na choning latlo